Hadirin kaum muslimin yang berbahagia, geutanyoe peureulée takaji keumbali. Aceh nyoe nyak bak geupeugét lé ulama jameun ka mudah, sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limôt, bak geupeugét nanggroe Aceh beurjih. Aceh peue? Sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limôt. Geukoh sagée lé yah geutanyoe, geuramah sagée lé mak teuh, geuék u glé lauteun, geujak peudong nanggroe, geujak peudong Islam, geulét kafé. Geutrép broh geupot asab watée ka na hana keuleumbu lam Jepang. Geupeudeb apui geulakée jaroe geurau hom muka. Maka geukarang lé ulama Aceh, sagée keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu ija limôt. Bak geupeudong Islam bak Aceh. Bak tareuleuh agama nyoe kon mudah-mudah, naudzubillah min zalik, mi dan ayah. Sultan Iskandar Muda lahé di Aceh Rayeuk, Gampông Darul Kamal, Aceh Rayeuk. Mak geuh aneuk Raja Darul Kamal. Ayah geuh Raja Meukuta Alam. Nan mak Iskandar Muda Sri Ratu Wangsa. Sri Ratu Wangsa. Iskandar Muda umu 9 thon ka keuneuk peugét, ka keuneuk geujak lantik sultan, han geutem, gohlom na iéleumé Allah. Geubeudôh Iskandar Muda mi geujak beuet keunoe u Aceh Rayeuk, geujak beuet keunoe u Pidie bak Teungku Chik di Rubée, Teungku Syekh Mak Amin Rubée. Watée ka malem beliau dalam dayah, barô geuwoe u Aceh Rayeuk geujadikan sultan umu 13 thon. Watée Iskandar Muda ka geuwoe u Aceh Rayeuk, geubeudôh Teungku Syekh Mak Amin Rubée geubeurangkat keudéh jak meureumpok ngon mak Iskandar Muda. "Assalamualaikum, Pocut." "Waalaikumsalam." "Trok langkah lôn keunoe lôn jak lakée Iskandar Muda. Neubri lôn keuneuk peunikah ngon aneuk lôn. Seulama hana Iskandar Muda dalam dayah, dayah lôn tuan teurasa seupi." Geujaweueb lé mak Iskandar Muda, "Lôn bri Abu, tapi lôn lakée idin bak abang lôn nyang tuha ilée." Mak Iskandar Muda geulakée idin bak abang geuh, geubri idin lé abang mak Iskandar Muda. Iskandar Muda meunikah ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Syekh Mak Amin Rubée. Lheueh meunikah Iskandar Muda ngon Putroe Sani, aneuk Teungku Chik Rubée Pidie, melahirkan tiga orang anak. Yang pertama, Sri Sultanah Tajul Alam Ratu Safiatuddin Syah Silalahi fil Alam. Nyan Pidie siblah nyan, Aceh Rayeuk siblah. Yang kedua, lahé saboh teuk aneuk inong, tuwoe lôn tuan mé buku nyan. Yang keulhèe, Abdul Jalil Syah Mirah Pupuk. Nyan Pidie siblah, Aceh Rayeuk siblah. Mirah Pupuk Abdul Jalil Syah keunong fiteunah geumeuzina ngon putri istana. Watée nyan Iskandar Muda geuseumbahyang tahajud geulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, dalam nanggroe Aceh nyoe ka lheueh peudong bak ulama huköm zina rajam, pancuri koh jaroe. Nyoe aneuk lôn teutudoh dimeuzina, lôn hana lôn kalon. Neujok peutunjuk, ya Allah, bak lôn, peue lôn rajam Mirah Pupuk atawa bék. Meunyoe Mirah Pupuk aneuk lôn hana lôn rajam, kiban lôn rajam aneuk muda Aceh watée dimeuzina. Meunyoe pancuri, meunyoe aneuk lôn diteumeucue hana lôn koh jaroe, kiban lôn koh jaroe gob, seudangkan jaroe aneuk droe hana lôn koh, kiban lôn jok cuntoh keu gob, seudangkan lôn hana jicok cuntoh lé gob." Maka Iskandar Muda geukumpol pada aneuk-aneuk muda Aceh, para ulama Aceh. "Wahai aneuk-aneuk muda Aceh, wahai aneuk-aneuk gadis Aceh, wahai para ulama-ulama Aceh, lihatlah di hadapan saya, anak kandung saya Abdul Jalil Syah atawa Mirah Pupuk. Iteubiet kata-kata dua krek mantong meutuléh lam buku Aceh. Maté aneuk lôn meupat jeurat, maté adat hana pat tamita." Lhèe goe geukheun Iskandar Muda, "Maté aneuk lôn mantong meupat jeurat, maté adat hana pat tamita." Nyan kata-kata Iskandar Muda watée geurajam Mirah Pupuk mantong meutuléh lam buku Aceh, mi dan ayah. Meunan bak geupeudong Islam di Aceh, mi dan ayah. Di tanyoe jinoe keu lé ureuëng reuloh Islam, mi. Bahkan macam-macam tadeungoe lom jinoe, mak, kadang-kadang na tadeungoe bak TV. Daerah Jakarta ka dilarang azan melalui pengeras suara. Aliana Islam Nusantara, na LBGT, meukawen agam ngon agam, macam-macam huköm ka itamong keunoe u Aceh, mi dan ayah. Nyan harôh teuhati-hati. Bahkan seulama nyoe na tadeungoe azan Jakarta tidak dibenarkan lagi melalui pasang mik. Pih takaji keumbali masalah azan. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet kitab fiqah, roh lam salah buet teujahé. Rasulullah watée geuyue bang phon bak Bilal bin Rabah, kon lagée geutanyoe bang, kon lagée tabang geutanyoe. Sulu geubang hana lagu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Meunan bang phon. Geutanyong lé Rasulullah, "Di gata baroe ka geumeuhôi goe lé Bilal bin Rabah, pakon hana tajak meuseujid?" Geujaweueb, "Ya Rasulullah, lôn han deuh lôn deungoe suara panggilan baroe. Pat rumoh gata?" "Rot uneuen meuseujid rumoh lôn, Rasulullah." "Bilal, singoh watée takheun hayya 'alas shalah, beumeukawot ureuëng blah uneuen meuseujid beuh, geubang teuh. Hayya 'alas shalah." Nyak deuh deungoe rot uneuen meuseujid. Ka hana ijak ureuëng rot wie. Singoh takawot blah wie, maka geuulang sigoe treuk. Hayya 'alas shalah. Blah wie. Hayya 'alal falah meunan cit, wie sigoe, uneuen sigoe. Na cit nyang hana jak. I gata baroe duek meunan rayeuk di geumeuciek Bilal bin Rabah dihôi gata rot uneuen meuseujid rot wie, pakon hana jak? "Ya Rasulullah, lôn tuan lam minggu nyoe ka brat geupinyueng lôn tuan, ka klor, soe han deuh tuan deungoe." Oh, Bilal, i gata jeuet tapeuklo droe teuh. Han jeuet lôn Rasulullah, taci culok jaroe lam geupinyueng, ta item klo, geuculok, oh, klo, taci bang keu ureuëng klo teuh. Geuculok jaroe Bilal bak geupinyueng, meugeumeuciek. Hayya 'alas shalah. Ureuëng klo bang, meunandakan piah pakèk mic. Barô na ureuëng jak meuseujid kareuna geupeuklo droe Bilal bin Rabah. Jinoe ngon mic tabang han deuh teudeungoe leubeh brat klo jinoe daripada jameun. Nyang keudua, maka peue saja nyang ipeugah lawan nyan kareuna hana muphom. Nyang keujeuet meunyoe hana tabeuet iéleumé fiqah, roh lam salah buet teujahé. Maka geupeugah lé Rasulullah, di dalam hadis Nabi pesan, percayalah, didik anak pada jalan berfaedah. Pigilah pigi pada ngaji dan sekolah, janganlah nanti ibu bapa yang bersalah. Jak beuet ngon jak sikula ban dua boh jih peunteng. Nyang leubeh peunteng jak beuet mak, keudua sikula. Tacok aneuëk tajok lam dayah 3 thon. Andai kata tawoe bak Allah, aneuëk nyan ka jeuet dimeudoa keu geutanyoe mak 3 thon lam dayah. Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'al lisanaha fasihan wa balighan indal jawabi minas su'ali min munkar wa nakir. 3 thon lam dayah. Tacok aneuëk tajok bak rumoh sikula TK 3 thon. Neuci mak sigoe meunyoe maté, gohlom jeuet dimeudoa. Padahai péng leubeh le abéh tajak jok sikula. Leubeh le abéh péng aneuëk tajak jok sikula, mulai TK ka mandum juta mak teubiet péng teuh. Maka di Indonesia nyoe hai mak nyang jago baca Al-Quran, alhamdulillah meurumpok piala. Seumantara nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok peunjara di Indonesia. Nyang jago baca Al-Quran, alhamdulillah, aneuëk lôn tuan haféz 30 boh juz tamatan Malaysia, meurumpok piala mak tiep thon. Jadi imam taraweh di Kuala Lumpur, Hadi Burmawi, pimpinan dayah Mukran Pangwa, tamatan Malaysia. Dijak beuet musabakah Langsa Sabang meunang, meurumpok piala. Tapi seumantara di Indonesia nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok peunjara mak. Meurumpok peunjara. Lagée Habib-Habib ho ka dum. Kareuna nyang mengamalkan Al-Quran, nyan cukôp tasesalkan mi dan ayah. Di Aceh mak han jeuet taakui nyan. Kareuna Aceh Rasulullah leubeh alang, Rasulullah leubeh alang ngon bansa Aceh daripada keudeh.